Czyli praktycznie jest to zamek obronny. Co? No tak jak ten z tyłu mówił, jest to praktycznie zamek obronny. I tu są mieszkanka ludzi, którzy po prostu mieszkali na tym starym mieście. Podejrzewam, że to jest jakieś stare miasto, takie stare, No to jest... gdzie król mieszkał, no nie? Tak, świta, Tutaj. służbę. Muss ein bisschen schreien. Schreit ihr? War schlecht nicht, aber... Co nas już wyprowadza z miasta? Nie, no do tej złotej uliczki. My mamy piątkę do obejrzenia. To tu u góry idziemy. Złota uliczka na